Hello everyone and welcome to Language Tutoring Online. So today I'm going to look at what I like doing in the garden, ce que j'aime faire dans le jardin. Donc ceci est une leçon d'anglais par moi, Lara Strel, et cela fait partie d'un cours gratuit que j'ai mis en ligne. Donc aujourd'hui nous allons parler de la nature et du jardin. Japanese Garden Vocab. Donc, j'aime beaucoup les jardins japonais et donc voilà le genre de choses que l'on pourrait trouver dans un jardin japonais. Let's see. A water feature. A water feature. A path. A path. A tea house. A tea house. Rocks. Rocks. Grass. Grass. Butterfly. Butterfly. Dragonfly. Dragonfly. Fish. Fish. Donc voilà, on pourrait très bien avoir une petite fontaine, puisque les Japonais aiment bien le thème de l'eau, un petit sentier, une maison à thé, ça c'est typiquement japonais, une maison donc, où l'on sert le thé, des rochers, de l'herbe, des papillons, des libellules et des poissons, pourquoi pas. Alors butterfly, donc on voit fly, le mot qui veut dire voler, et butter qui veut dire beurre, donc c'est le beurre qui vole. Dragonfly, donc là on reconnaît le mot dragon qui est dragon et fly qui veut aussi dire voler ou bien ça veut dire mouche. A fly, c'est une mouche. Donc là c'est une mouche dragon et une mouche beurre si vous voulez. Animals. Donc là voyons voir des animaux que l'on pourrait trouver dans son jardin ou la nature. Ducks. Ducks. Fox. Foxes. Fox. Foxes. Chickens. Chickens. Rabbits. Rabbits. Frogs. Frogs. Deers. Deers. Donc là, on voit le pluriel des mots pour fox, foxes. Donc là, on rajoute un E et on le prononce en I. On le prononce en is. Fox, foxes. Pour le reste, on rajoute simplement un S. Chickens, ça c'est celui que l'on trouve. On peut aussi entendre hens, H-E-N-S, qui sont aussi les poules qui gambadent. Alors frog, c'est aussi le nom, le surnom que l'on donne aux Français par les Anglais. Donc, je me suis déjà fait une fois traiter de grenouille. Et ça, c'est parce que les Français mangent des cuisses de grenouille, ce qui rend les Anglais un peu perplexes. Donc, frogs. Deers, donc là, ce sont les cerfs. On peut les trouver dans les parcs comme Richmond en liberté. C'est assez rigolo. Ducks, donc les canards, on les trouve aussi dans les parcs. For example, in Richmond Park, you can find deers and ducks. Au parc de Richmond, on peut trouver donc les cerfs et les canards. Insects. Butterfly, butterflies. Lizard. Lizard. Ladybugs. Ladybugs. The assassin bug. The assassin bug. Dragonfly. Dragonflies. Caterpillars. Caterpillars. Praying mantis. Praying mantis. Donc là, on retrouve les papillons. Donc vous voyez, le fly devient flies au pluriel. Les lézards, j'aurais pu mettre un S pour faire lizards. Ladybugs, là, ce sont les coccinelles. Lady, donc c'est demoiselle, donc c'est l'insecte demoiselle. The assassin bug, donc ça, c'est un insecte un petit peu répugnant. Ça s'appelle la révuve en français.
donc un petit insecte noir. Dragonfly, dragonflies. Caterpillars, les petites chenilles. Praying mantis, la menthe religieuse. Donc praying qui prie. Donc on retrouve le terme de religieux. Donc voilà les petits insectes qu'on peut trouver parfois dans son jardin. Pourquoi pas? I like. Donc, what do you like doing in your garden? I like relaxing. I like mowing the lawn. I like gardening. I like sunbathing. I like playing football. I like watering the flowers. I like reading a book. I like playing with my children. Donc, repeat after me. Relaxing. Mowing the lawn. Gardening. Sunbathing. Playing football. Watering the flowers. Reading a book. Playing with my children. Donc, en fait, il y a une chose que je n'aime pas trop. I don't like mowing the lawn. Une chose que j'aime pas trop non plus, arroser les fleurs. I don't like watering the flowers. What about you? What do you like? Donc, qu'aimez-vous faire? Do you like relaxing or do you like reading a book? Do you like playing football? Do you like sunbathing? Donc, après like, on remarque que c'est le verbe avec ing à la fin pour les actions donc courantes. On met ing. Donc voilà, c'est la fin. C'était une petite leçon sur ce qu'on aime faire dans le jardin. Please subscribe and I'll see you later. Bye bye.